Тет вӑл. Хӑй вӑхӑтӗнче Никита Шупашкарти географи факультетне пӗтернӗскер пуласлӑхне вӗрентӳ ӗҫӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Хальлӗхе вара ӑна икӗ ҫуллӑх ҫул ҫӳрев йыхравлать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Игорь Зверев. Пӗр пек пулма кирлӗ мар. Ҫакӑн пек ятпа ырантан пӗтӗм тӗнчери виҫҫӗмӗш фестиваль уҫӑлать. Кӑҫал сцена уявне ют ҫӗршывра икӗ ушкӑн тата Раҫҫейри ҫичӗ пукане театрӗ хутшӑнӗ. Режиссерсемпе актерсем сусӑр куракансене пукане спектаклӗсемпе савӑнтарӗҫ. Шӑпӑрлансем Беларуҫри Витебск, Казахстанри Караганда тата хамӑр ҫӗршыври Ӗпхӳ, Белгород, Ижевск, Симферополь, Курган, Ҫырчаллӑ, Шупашкар театрӗсен пултарулӑхӗпе паллашӗҫ. Ытти ҫулсенчи пекех ку фестивале Раҫҫей Федерацийӗн культура министерстви пулӑшнипе йӗркелеҫҫӗ. Жюри членӗсем тӗнчери пукане театрӗсенчи ӑстасем. Мускаври Станислав Железкин, Хусанти Нияз Игламов, Германи режиссерӗ, сценарисчӗ тата драматургӗ Арнольд Бородичанский. Фестиваль вӑхӑтӗнче Шупашкар кураканӗсем пресс-конференцие, семинар-практикумсене тата ӑсталӑх класӗсене хутшӑнма пултараҫҫӗ. Спектакльсене Пукане театрӗнче, республикӑри сусӑр ачасен реабилитаци центрӗнче, Шупашкарти начар куракан ачасен интернат шкулӗнче кӑтартӗҫ. Интернат шкулта Раҫҫей культура министерствин гранчӗпе лартнӑ икӗ ҫӗнӗ спектакле кӑтартӗҫ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти пукане театрӗ лартнӑ «Чӑн-чӑн сюрприз мӗн вӑл?» ятлӑ ҫӗнӗ постановка. Ача вӑл пӗрре те нумай, саккӑр та сахал теҫҫӗ халӑхра. Чӑваш Енре усрава илекен ҫемьесем нумайланнӑ. Ку патшалӑх пулӑшӑвӗ ӳссе пынипе те ҫыхӑннӑ. Тӑлӑх ачасене ҫемьене илекенсем республикӑра йышланнӑ. Ҫемье хӳттинче ӳсес кӑмӑллӑ ачасене ятарлӑ банка кӗртнӗ. Юлашки пилӗк ҫулта Чӑваш Енре пурӑнакан 60 ытла тӑлӑх ача ҫӗнӗ атте-анне тупнӑ. Банка кӗртнӗ виҫӗ ача тӑван ашшӗ-амӑшӗ патне таврӑннӑ. Ҫав вӑхӑтрах ҫемье ӑшшисӗр 189 ача ӳсет. Вӗсем те ҫывӑх ҫын ӑшшине туйса ӳсес шанчӑкпа пурӑнаҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейре Вӑрман пурӑн пуҫару иртрӗ. Ӑна ҫынсене йывӑҫ лартма хавхалантарас тӗллевпе йӗркеленӗ. Чӑваш Республикин Ҫут ҫанталӑк министерстви тата регионти экоэкологи пӗрлешӗвӗ ҫак акцие Чӑваш Енре ирттерме пулӑшнӑ. Йӑлӑмри вӑрмансем 2010-мӗш ҫулта пысӑк инкеке лекнӗччӗ. Пушара пула йывӑҫсем гектарӗ-гектарӗпе ҫуннӑ. Ҫут ҫанталӑка пулӑшас тӗллевпе ҫамрӑксем тӗрлӗ акцисене тухаҫҫӗ. Сӑтӑр тунӑ вырӑнсене ҫӳп-ҫапран тасатаҫҫӗ, ҫӗнӗ хунавсем лартаҫҫӗ. Уйрӑмах ҫак пуҫарусем канмалли кунсенче ӑнӑҫлӑ тата пысӑк йышпа иртеҫҫӗ. Нумаях пулмасть Атӑл леш енче «Вӑрман пурӑн» акци вӑхӑтӗнче 10,000 ытла хыр лартнӑ. Ку пысӑк та яваплӑ ӗҫе ҫӗре яхӑн ҫамрӑк хутшӑннӑ. Юпа уйӑхӗн 19-мӗшӗнче республикӑра ял кинофестивалӗ ӗҫлеме пуҫлать. Электронлӑ та кинодокументаци архивӗ йӗркеленӗ проект регионсен хушшинчи конкурсра ҫӗнтерӳҫӗсен шутне кӗнӗ. Фестивале Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене паян Чулхулара чыслаҫҫӗ. Грантпа усӑ курса архив хӑйӗн фондне вӑрҫӑ пирки ҫырнӑ произведенисем тӑрӑх ӳкернӗ фильмсемпе пуянлатнӑ. «А зори здесь тихие», «Единичка» тата «Тумане» ятлӑ картинӑсене ҫак ҫулсенче ӳкернӗ. Паян ялсенче пурӑнакансен фильмсене пысӑк экран ҫинче курма май ҫук. Ҫавӑнпа та ял кинофестивальне ирттерме шутланӑ та. Ятарлӑ оборудовани вырнаҫтарнӑ киномобиль ҫула тухӗ. Кинофестиваль пилӗк кунра республикӑн пилӗк лапамне ҫитӗ. Вӗсем Етӗрнепе Ҫӗрпӳ хулисем, Муркашпа Элӗк салисем тата Кӳкеҫ поселокӗ. Эстафетӑна пӗрремӗш йышӑнаканӗ Етӗрне. Кунта юпан 19-мӗшӗнче 13 сехетре уява хаваслӑ лару-тӑрура уҫӗҫ. Фестиваль программине литература произведенийӗсене тӗпе хурса ӳкернӗ фильмсене кӗртнӗ. «Испанец», «Эльвишу» тата ытти киноӗҫсене тӳлевсӗрех курма май пулать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. 2016 ҫулта Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе тӗнче чемпионачӗ иртӗ. Ӑмӑрту ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗпе саккӑрмӗшӗсенче пулӗ. Кӑҫал юпа уйӑхӗнчен пуҫласа волонтерсен ушкӑнне йӗркелеме пуҫланӑ. Тӗнче чемпионатне волонтер пулса хутшӑнас тесен кӑҫалах ҫак ӗҫсене тумалла. Чи малтан анкета ыйтӑвӗсене хуравламалла, йӗркелӳ комитечӗпе тӗл пулса суйлав иртмелле. Чӑваш Енре иртекен мероприятие ҫӳллӗ шайра йӗркелеме 250 волонтер кирлӗ. Вӗсенчен ҫирӗммӗшӗ ют хуласенчен килме палӑртнӑ. Ӳсӗм тӑрӑх илсен чӑваш волонтерӗсем 16 ҫулта, ытти хуларисен 18 ҫулта пулмалла. Паянхи кун 130-а яхӑн ҫын заявлени панӑ. Суйласа илнӗ волонтерсене 2016 ҫулхи ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен чемпионат тӗлне хатӗрлӗҫ, мӗн ӗҫлемеллине вӗрентӗҫ. Юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Чӑваш Ен наци телевидени МКФ Чебоксары хаҫатпа пӗрле «Зажги» проект пуҫлать. Ӑна ҫамрӑк талантсене сцена ҫине тухма май туса парас тӗллевпе йӗркеленӗ. Чӑваш Енӗн ҫурҫӗр енче тымарланнӑ авалтан чи илемлӗ те капӑр тӗп хуламӑр Шупашкар. «Зажги» проект кастингне ҫӗршер хӗрачапа арҫын ача килнӗ. Пӗрисем хӑйсен ӑсталӑхне кружоксемпе студисенче туптаҫҫӗ, теприсем вара хӑйсен тӗллӗн вӗренеҫҫӗ. Чи лайӑххисен шутӗнче пулас тесен сцена ҫине тухас умӗн тӑрӑшса хатӗрленмелле. Ҫавӑнпа та ачасем темиҫе уйӑх маларах репетици ирттерме пуҫланӑ. Пулас артистсен ҫи-пуҫӗ те тӗлӗнмелле хитре. Кунта Асамат кӗперӗнчи пур тӗс те ялкӑшать-тӗр. Сцена хыҫӗнче хаваслӑ та ҫав вӑхӑтрах пӑлхануллӑ хӗвӗшӳ. Проекта хутшӑнакансем-ши е вӗсен ашшӗ-амӑшӗ ытларах пӑлханать-ши? Ку ыйту хуравне эпир ҫав-ҫавах тупаймарӑмӑр. Конкурсра икӗ енпе тупӑшаҫҫӗ – вокал тата хореографи. Чи ҫамрӑккисем ҫичӗ ҫулта, аслисем 16 тултарнӑ. Жюрире ларакансем Шупашкарти паллӑ вокалистсем, ташӑ ӑстисемпе педагогсем. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – чӑн-чӑн ҫӑлтӑра тупса палӑртасси. «Зажги» проект темиҫе тапхӑрпа иртет. Финала 10 ача тухӗ. Вӗсенчен кашни пирки эпир уйрӑм репортаж хатӗрлӗпӗр. Республикӑри чи пултаруллӑ ачасем мӗнле пурӑннипе, мӗнпе кӑсӑкланнипе, мӗн пирки ӗмӗтленни пирки каласа парӑпӑр. «Зажги» проект пысӑк гала-концертпа вӗҫленӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене чаплӑ лару-тӑрура чыслӗҫ. Пулас ҫӑлтӑрсем сцена ҫинче мӗнле ҫунтарнине Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче кашни кӗҫнерникун 20 сехет те 30 минутра курма пултаратӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑнтӑрлахи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.